Le ciel se déchire, une plaie béante de violet électrique sur un multivers à l'agonie. L'espoir n'est plus qu'un écho lointain, alors que les défenseurs de la réalité gisent au sol, leurs armures pulvérisées par le ki noir de Demigra. Mais dans ce silence de mort, une étincelle de survie subsiste. Une fusion née non pas du devoir, mais d'une rage pure, brute, transcendante. Un flash aveuglant consume l'espace, une onde de choc argenté et pourpre qui repousse le néant. De la poussière ardente émerge l'être suprême. Cheveux blancs platine, aura striée d'éclairs instables, ultra-végétaux se tient debout. Son regard est un gouffre de puissance, fixe et dépourvu de pitié. Ce n'est plus un guerrier, c'est un cataclysme ambulant qui fait trembler les fondations de l'existence. Tu parlais de néant, Demigra ? Regarde bien mes yeux, c'est ici que ton univers s'arrête. D'un geste, Végito brise les lois de la physique. Il est partout, chaque coup porté déchirant le tissu de la réalité. Il saisit le démon par le visage, les doigts crispés, un sourire diabolique déformant ses traits, alors que la magie noire de son adversaire se désintègre au contact de son aura divine. Tu voulais voir le vide ? Je vais te montrer ce qu'il y a derrière. Végito écarte les bras, ses muscles saillent, ses veines battent sur ses tempes sous la pression d'une énergie interdite. Le sol se transforme en poussière d'étoiles. Il joint les mains dans un cri de rage pure qui fait vibrer l'espace-temps jusqu'à l'infini. Le Final Flash Omega s'abat, une colonne de feu blanc pur qui consume la silhouette hurlante de Demigra, effaçant son existence du passé, du présent et du futur. Le calme retombe sur le champ de ruines. Végito reste seul au milieu du vide, ses vêtements fumants, son regard redevenu froid et calme. C'est terminé. Il ne reste plus que le silence. Soudain, le vide lui-même semble se contracter. Les débris de la réalité ne se stabilisent pas, ils se consument. Végito sent une présence, une ombre plus ancienne que le temps qui s'étire dans les failles laissées par Demigra. Ses yeux s'écarquillent, ses pupilles dilatées par une nouvelle menace. Encore ? Ce multivers refuse-t-il donc de mourir en paix ? Grogne-t-il, alors que son aura de platine recommence à bouillonner, projetant des éclairs pourpres qui fendent les ténèbres. Il n'est plus question de justice, mais d'une domination absolue sur le chaos. Il s'élance à nouveau, non plus comme un sauveur, mais comme le juge final d'une ère qui s'effondre. Chaque battement de son cœur est une détonation, chaque mouvement une promesse d'anéantissement pour quiconque osera défier la perfection de sa fusion. Le combat pour l'éternité ne fait que commencer. Le ciel de la dimension temporelle n'est plus qu'un linceul de cendres, déchiré par des éclairs de ki noir qui s'abattent comme des jugements divins. Au centre de ce chaos, Goku se tient debout, le souffle court, sa tenue de combat en lambeaux laissant apparaître des muscles noués par la tension. Face à lui, Ronin flotte avec une arrogance glaciale, son épée de néant grésillant d'une énergie instable qui semble dévorer la lumière environnante. Derrière Goku, Trunks et Goten chancellent, la terreur se lisant dans leurs yeux écarquillés alors qu'ils contemplent l'abîme qui s'ouvre sous leurs pieds. Restez en arrière, ce monstre ne joue pas selon nos règles, tonne Goku, sa voix vibrant d'une autorité nouvelle, ses pupilles se fixant sur l'ennemi avec une intensité meurtrière. D'un coup sec, Goku serre les poings, les veines de son cou saillant sous l'effort alors qu'il puise dans ses réserves les plus profondes. Un hurlement viscéral déchire l'air et une déflagration d'or pur pulvérise le sol sur des kilomètres. La transformation en Super Saiyajin s'opère dans une violence inouïe, son aura dorée crépitant comme un incendie de forêt. Sans laisser à Ronin le temps de réagir, Goku se propulse, une traînée de lumière balayant la poussière. Le premier choc entre son poing et la lame de Ronin crée une onde de pression si puissante que les montagnes lointaines s'effondrent comme des châteaux de cartes. Les échanges de coups deviennent invisibles à l'œil nu. Seules les explosions de ki marquent la trajectoire de leur duel aérien. « Tu penses que ta petite lumière peut chasser mon ombre ?» crache Ronin avec un sourire sardonique, parant un coup de genou. Goku recule, un filet de sang coulant de sa lèvre, mais son regard ne flanche pas. Au contraire, un sourire sauvage étire ses traits. «
Je ne fais que tester tes limites. Maintenant, regarde les miennes. » Dans un cri qui semble déchirer l'espace-temps, l'aura dorée vire instantanément au bleu azur, profond, électrique. Le Super Saiyan Blue s'éveille avec une majesté divine, des particules de saphir flottant autour de Goku alors que la pression atmosphérique devient insupportable. Trunks et Goten sont forcés de plaquer leurs mains sur leur visage pour ne pas être aveuglés par cette radiance sacrée. Goku disparaît et réapparaît instantanément au-dessus de Ronin, son expression figée dans une détermination de fer, assénant un coup de poing chargé d'énergie divine qui envoie le guerrier de l'ombre s'écraser dans le noyau de la planète. Le sol tremble, des fissures de magma bleu jaillissant de la croûte terrestre. Ronin émerge des décombres, le visage déformé par une rage noire, sa cape flottant comme des ailes de démon. « Assez de jeu !» hurle-t-il en levant son épée vers le ciel noir, invoquant une tornade de ki ténébreux. Goku ne recule pas. Il ancre ses pieds dans le sol dévasté, plie les genoux et ramène ses mains sur le côté, les paumes ouvertes. Une sphère de lumière saphir commence à pulser entre ses doigts, aspirant l'énergie du multivers lui-même. Mais... Chaque syllabe est un séisme, chaque mot fait vibrer les molécules de l'air. Ses dents sont serrées, ses yeux injectés de sang par la concentration absolue. Ah! Le cri final libère une colonne de feu bleu titanesque qui consume tout sur son passage, une rivière de puissance brute qui fonce droit sur la noirceur de Ronin. La collision est apocalyptique. Un dôme de lumière instable se forme à l'impact, les deux guerriers hurlant face à face, séparés seulement par quelques mètres d'énergie pure en train d'exploser. Le visage de Goku est une vision de fureur et de sacrifice, ses muscles gonflés à s'en déchirer la peau, ses pupilles disparaissant sous l'éclat du bleu. Je ne te laisserai pas toucher à ma famille. Dans un dernier effort surhumain, il pousse le Kamehameha au-delà de ses limites biologiques. La lumière dévore l'ombre de Ronin, effaçant sa silhouette dans un flash blanc aveuglant qui sature la réalité. Le silence retombe brusquement, lourd et étouffant. La poussière retombe sur un paysage lunaire, vidé de toute trace de vie ennemie. Goku retombe lourdement sur ses genoux, ses cheveux redevenant noirs, sa respiration n'étant plus qu'un sifflement rauque. Il lève les yeux vers l'horizon où les failles temporelles commencent lentement à se refermer. Trunks et Goten courent vers lui, mais Goku lève une main tremblante pour les arrêter, son regard fixé sur un point invisible dans le ciel. Ce n'était qu'un début. L'ombre est bien plus profonde que nous le pensions. Une larme de sueur et de sang tombe sur le sol calciné alors qu'il se relève avec difficulté, prêt à faire face à la suite, peu importe le prix. Le ciel de la dimension brisée n'est plus qu'un linceul de pourpre sanglant, saturé par l'odeur métallique de l'ozone et du soufre. Vegeta se tient au centre d'un cratère de cristal noir, les bras croisés sur son armure de combat fissurée, le regard de marbre fixé sur l'horizon dévasté. Face à lui, une légion d'ombres sans visage ondule comme une marée de goudron vivant, s'apprêtant à fondre sur Trunks et Goten qui tentent désespérément de stabiliser un portail temporel vacillant. Restez à votre place, petit. Ne quittez pas ce cercle si vous tenez à la vie. Regardez bien, car c'est ainsi qu'un roi traite les parasites qui osent souiller son domaine. Crache Vegeta d'une voix rauque, chargée d'un mépris viscéral. D'un coup sec, il déploie ses bras et une déflagration de chaleur dorée pulvérise le sol sous ses bottes, projetant des tonnes de roches dans les airs. Ses cheveux se dressent brusquement, devenant des lames d'or pur étincelantes. Le Super Saiyan s'éveille avec une violence tectonique, chaque mèche vibrant d'une énergie sauvage qui fait grésiller l'air avoisinant. Vegeta ne court pas, il s'efface littéralement de la réalité. En une microseconde, il réapparaît au cœur de la meute ennemie, là où la densité est la plus forte. Le premier impact est un coup de coude dévastateur qui broie la cage thoracique de l'ombre de Tètre, créant une onde de choc circulaire qui fige le temps pendant un battement de cœur. Ces mouvements sont une chorégraphie de mort pure, un pivot fluide sur le talon, un revers de main chargé de ki qui décapite les silhouettes de brume, une manchette descendante qui brise le son et le sol simultanément. Chaque coup de Vegeta est accompagné d'un grognement guttural, ses dents serrées jusqu'à la limite de la rupture, ses muscles saillants sous sa combinaison bleue. Les expressions du prince sont un mélange terrifiant de jubilation guerrière et de fureur froide. C'est tout ce que vous avez à offrir, votre existence même est une insulte à mon sang et à ma lignée, hurle-t-il alors qu'il saisit deux ennemis par la gorge, les soulevant de terre pour les contre. Soudain, la pression atmosphérique bascule.
L'air devient lourd, presque solide, irrespirable pour quiconque n'ait pas de sang royal. Vegeta ancre ses talons dans le sol qui se fissure sur des kilomètres, créant des canyons de lumière sous ses pieds. Un rugissement viscéral s'échappe de ses poumons, faisant vibrer les cieux et s'éteindre les étoiles lointaines. Une aura de saphir électrique, dense comme du cobalt liquide, enveloppe brutalement son corps, effaçant l'or du Super Saiyan. Le Super Saiyan Blue se manifeste non pas comme une simple lumière, mais comme une arme de destruction massive à l'état brut. Les pupilles de Vegeta brillent d'un éclat divin insoutenable. Ses muscles doublent de volume sous la pression du ki divin compressé à l'extrême. Trunks et Goten sont projetés en arrière de plusieurs mètres, le souffle coupé par la simple onde de choc thermique émanant de leur père. Vegeta pointe deux doigts vers le firmament noir et une pluie de Big Bang Attacks miniatures sature l'espace, transformant le champ de bataille en un enfer de flammes bleues où chaque déflagration efface une strate de la dimension. L'entité principale, une entité de néant pur, aux yeux injectés de vide, tente une charge désespérée à travers le chaos. Vegeta l'accueille avec un sourire carnassier, le regard fou d'arrogance et de certitude. Il esquive l'assaut d'un simple mouvement de buste, si précis qu'il laisse une image rémanente de lui-même derrière lui, narguant la créature. Il contre-attaque instantanément, avec une série de directs au foie, chaque impact générant des décharges électriques bleuâtres qui consument l'ombre de l'intérieur, faisant bouillir son essence ténébreuse. Tu oses vraiment lever la main sur le prince des Saiyans? Tu oses poser ton regard immonde sur moi? Vegeta saisit le poignet de la créature, le broie d'une seule main dans un craquement sinistre et lui assène un coup de genou d'une puissance inouïe en plein visage, projetant l'entité à travers les parois de la réalité elle-même. L'expression de Vegeta est alors celle d'un dieu vengeur, ses yeux dilatés par l'adrénaline, son visage barbouillé par la poussière du combat et la soif de victoire absolue. Le final approche, l'air commence à sillonniser autour de lui. Vegeta ramène ses mains vers son torse, les paumes face à face, créant un point de gravité artificiel. Une sphère de lumière d'un bleu insoutenable se forme, aspirant les débris, la fumée et l'énergie résiduelle de tout le combat dans un sissement strident. Tu vas disparaître avec tes illusions. Final Flash! Le cri est un véritable séisme qui déchire la croûte planétaire. Un torrent de lumière azur, large comme une métropole, déferle avec la force d'un soleil en explosion et vaporise absolument tout sur son passage. La poussée est si violente que les bottes de Vegeta s'enfoncent de 30 cm dans le magma brûlant créé par sa propre puissance. La silhouette de l'entité hurle sans son avant de se désintégrer cellule par cellule dans l'éclat aveuglant qui sature l'écran. Le calme revient brusquement, ne laissant que Vegeta debout au milieu d'un désert de verre fondu, la poitrine haletante, une traînée de sang coulant sur son front. Il se tourne lentement vers les garçons, ses cheveux redevenant noirs, mais son regard gardant cette étincelle de fierté indomptable qui définit sa vie. Leçon terminée. Ne l'oubliez jamais et ne me faites pas répéter.